Bienvenidos a este unboxing, forma parte de la preparación que voy a hacer para lograr una meta. Eso es una invitación a que sigan esta cuenta, así que vamos a comenzar con este unboxing. Esto es lo que llaman free skate o drift o tabla de derivada, tiene varios nombres. Es como un skate pero separado en dos, uno para cada pie, ruedas grandes para el street. No es parecido a montar skate, no es parecido a patinar. Y pues como ven, esto va a estar acá. No tengo la menor idea de cómo se ve. Bueno, y así me fui a probarlo por primera vez. Voy a reconocer que no fue nada sencillo, me sentí muy torpe. Siempre he sentido que para aprender algo hay que anochecer haciéndolo. En el empeño uno va sintiendo el resultado del esfuerzo. No importa si partimos de cero, siempre tenemos que darnos la oportunidad de aprender.